ydw i o Green Squirrel ac heddiw rwy'n mynd i ddangos i chi sut i wneud mwclis allan o edafedd crys T. Dyma'r offer fydd angen arnom. Edafedd crys T, a byddaf yn ei ddangos i chi sut i wneud edafedd allan o hen grys T mewn fideo arall a gallwch ei wylio'n gyntaf. Par o siswrn deunydd, tiwb papur T bach, rhai ffyn lollipop, tap masgio neu unrhyw dap arall, a phar o siswrn arferol. Y peth cyntaf rydym angen gwneud yw atodi y ffyn lollipop i'r tiwb papur T bach. Byddwn yn atodi 4 ohonynt. Nid ydych am ei atodi yn rhy bell i fyny, rydych am gael dim ond ychydig bach yn dod allan o'r top. Defnyddiaf tipyn bach o dap masgio dim ond i lynu y ffyn yn ei le i ddechrau. Bydd yr ail ffon yn mynd yn union gyferbyn yr un cyntaf, gyda'r un maint o'r ffon yn dod allan o'r top. Gwiriwch eich bod yn hapus a ble mae'r ffyn wedi ei osod. Sim rhaid iddynt fod yn hollol berffaith. A nawr, rydyn ni'n mynd i'w tapio yn dyn iawn. Mwy o dap. I sicrhau ni fyddent yn symud, na i ddefnyddio fy ewin yr holl ffordd o gwmpas fel hyn. A dyna ni, ein dyfais Y yn barod i'w ddefnyddio. Nawr rydym yn barod i ddechrau gwau gyda ein edafedd crys T. Dewiswch pa edafedd crys T chi am ei ddefnyddio. Pa liw? Dwi am ddefnyddio'r un binc. I ddechrau, cymerwch bach o'r edafedd a'i rhoi yng nghanol y tiwb papur T bach. A dyma beth fydd ar ôl ar gyfer glymu eich mwclis neu y breichlled. Nawr rydym yn mynd i lapio'r edafedd o gwmpas y ffyn lollipop. Y ffordd i ddechrau yw i fynd â'r edafedd at y ffon pellach i ffwrdd, ar y tu fewn. Dewch â fe rownd, y tu allan, ac yna ewch i'r ffon nesaf ar y chwith. Eto i'r tu allan a'i lapio o gwmpas nôl i'r tu fewn. Tu allan, nôl i'r tu fewn, tu allan, nôl i'r tu fewn. A dyna ni, nôl at lle dechreuon ni. A gallwch gweld mae gen i siap sgwâr yn ffurfio yn y canol. Nawr mae gennym un troiad o amgylch pob ffon lollipop. Be dwi angen wneud cyn dechrau gwau yw ailadrodd hwn unwaith eto, felly mi fydd 2 troiad o amgylch pob ffon. Rydw i'n mynd i fynd rownd eto. Felly dwi'n o ble dechreuais a mae gen i 2 troiad ar bob ffon lollipop. Ar ôl i chi gyrraedd y cam hwn, stopiwch lapio am y tro. Ni ddylwch byth cael mwy na 2 troiad ar bob ffon. Pan cyrhaeddwch y cam yma, gallwch dechrau unrhyw le. Cymerwch y troiad cyntaf a'i codi dros yr ailun a tynnwch nôl lawr. A gwnewch yr un peth ar bob ffon, ei godi dros a'i thynnu lawr. Nawr fe welwch eich fod nôl ag 1 troiad ar bob ffon lollipop, felly rydym angen dechrau'r broses eto. Lapio o amgylch y tu allan, o amgylch y tu allan, o amgylch y tu allan. Gallwch gwirio fod siap sgwâr yn y canol a fod 2 troiad o amgylch bob ffon. Yna, chi'n barod i wneud yr union yr un peth eto. Codi y troiad waelod drosodd. Codi y troiad waelod drosodd. Ar ôl i chi wneud hyn,
tynnwch ychydig bach ar y cynffon bach sy'n hongian allan o'r tiwb. Ailadroddwch hyn ac yn y pen draw fe welwch ei fod yn dod allan o'r gwaelod. Felly bant â ni. Felly pam y gennych chi tua'r hyd hwn yn dod allan o'r tiwb, dylai fod yn barod i chi orffen eich mwclis. A na i ddangos i chi nawr sut i wneud hynny. Fel y gwelwch, mae gennych chi un troiad o gwmpas pob ffon lollipop. Felly cymrwch un troiad, does dim ots pa un, a ni'n mynd i'w godi a'i rhoi ar ben yr un nesaf. Yna mae gennym 2 ar y ffon yna. Yna ni'n mynd i wneud yr hyn rydyn ni wedi bod yn wneud o'r blaen. Cymerwch yr un gwaelod a'i godi dros yr un ar y top, sy'n ein gadael ni dim ond efo un. Cymerwch yr un yna, drosodd i'r ffon nesaf, ac ailadroddwch y broses yna. Mae gennym ni 2 ar fan hyn, yr un gwaelod dros yr un top. Yna cymeryd yr un gwaelod a'i rhoi ar yr un olaf. Ac yna cymerwch yr un olaf ar y gwaelod a'i godi dros. A cyn i ni cymryd yr un olaf yma oddi ar y ffon olaf, rydym angen torri ein hyd olaf, achos mi fydd hwn yn mynd trwy y troiad olaf. Wrth i ni dynnu hwn i ffwrdd, ni'n cymryd yr adeddyn hwn a'i rhoi trwy ein troiad olaf i orffen. Dyna ni. Dyma ein mwclis wedi I wau. Gallwch ychwanegu addurn i'r mwclis os oes gennych chi unrhyw gleiniau, neu gallwch chi wneud gleiniau hyd yn oed. Dyma fy mwclis Dafydd Crys T wedi ei orffen, a dwi wedi ychwanegu gleiniau hefyd. Mae fyny I chi benderfynu pa hyd chi am i'r mwclis fod, fallai'n fwy byr neu'n hirach. Gallwch chi hefyd wneud rhai wahanol liwiau, a gallwch chi creu breichlet. Mae nifer o bethau gallwch chi wneud gyda'r dull syml yma o wau. Mwynhewch.